Peb tuaj pab saum cov ntsis zoo saum tuaj na, nkag los cov qhov los ces yuav tawm los mus na. Tuaj nram no ces lawv ua cov paj zoo no cog, tam sim no paj tab tom tawg no na. Qhov no yog qhov nyob hauv qab lawm os. Qhov no yog qhov lawv lub qhov lawv ua xeej ntawd kiag na. Ces cov paj mus no rau sab nrad, ces tim tid ces muaj ntab muaj muv nyob na, sab tim no na. Cov tim no na. Tim no ces muaj ntab li los hais na, cov no yog ntab na. Tej sub tim no, cov no ces yog ntab nyob os. Hmoob hais ntab tab sis nyob pem peb lub zos tsis muaj cov ntab no na. Nyob teb chaws nyob nram lub zos no ho muaj na. Kuv los no, nkag no tawm no saud na. Thaum no ntsuab ces no tawg cov paj no. Cov neeg tuaj hauv ces no. Qhov no yog lub dab tsi no, Blue Lake. Lub no ces koj nce kiag lub zos los ntog plaws saum roob no ces lub pas dej no nyob saum no na. Lub pas dej no yog ib lub ntshiab tshaj plaws thiab ntsuab xiab xwb, xiav lus li los hais xwb. Lub pas dej no yog, lub pas dej no tej zaum muaj tswv li lawv hais, yog peb Hmoob ces peb tias muaj tswv na, tab sis lub pas dej no yog muaj no ces tej poj niam lawv tsis pub tuaj hla los yog tuaj ze lub pas dej no na. Yog leej twg tsis xav yuav, leej twg tsis xav yuav me nyuam no ces tuaj xyuas lub pas dej no tag ces mus txog tsev ces tsis muaj me nyuam na. Lub pas dej no mas yog lub pas dej zoo kawg os, pas dej los.